Physics chapter 9, Magnetism ahi a, hiai ah Manipur Board ahi, mark 4 toh mark 5 hong pua pai sek ahi. Hiai ah magnetism a i et ding uh ahihleh magnet sikhip in a thilhihtheih dan, sikhip a kipat a bangbang kibawl khe thei a, ahihkeileh sikhip a property bangbang nei a chihte ahi a i et ding uh. Tuna a masa in a magnet a kizang tangpi dite, bar magnet ahi a, huailou khat pen ahihleh horseshoe magnet. Magnet chidang tampi om ahi lele, hiai chapter ahi, hiai bar magnet, permanent magnet te laka kha bar magnet hiam, horseshoe magnet hiam kihahzat tangpi di. Tuna a ban ah magnetic field leh magnetic field lines i en nawn ding ua. Magnetic field i chih chiangin a, the region around a magnet in which its effect can be felt, a chi a. Huai pen bangchihna i chih leh magnet khat om ding in chin, huai magnet kiang a a hip theihna hiam, ahihkeileh magnet like poles nih na va koih khak leh huaite gel a repel theihna, huai kimkot teng kha magnetic field kichi ahi. Magnet neu ahihleh, a magnet a neu leh a field leh neu di chihna ahi a, magnet a let leh kha a field leh lian di, hat di chihna ahi. A chih leh magnetic field lines bang a i chih leh, a ban ah magnetic field lines i en nawn ding ua. Magnetic field lines chih chiangin a, the path along which the north pole moves in a magnetic field, a chi a. Magnetic field a kha, hiai ah a figure en leng, hiai ah north pole om a, hiai south pole. Hiai north pole a kipat a south pole kikal a magnetic lines hong pai khete, hiaite kha magnetic field lines kichi ahi a. Hiai ah a north pole a kipat in a hong kipan dia, huai zoh hiai ah south pole ah, hiai kikal kha close curve hi di, paisuak di, hiai kikal a kha tan hi tuanlou ahi. A ban ah properties of magnetic field lines. Hiai magnetic field lines te bangbang property nei a chih i en nawn ding ua. Hiaite a banban in a, hiai ah khatna, no two field lines intersect each other. Hiai field lines te kha khat leh kisutuah om khalou di. Hiai ah a poles te kiang a chu kikinehna in chin, hilele kha kisutuah khalou di uh ahi, ki intersect lou himhim di uh. A nihna, they are used to indicate the direction of a magnetic field. Hiai lines te zang a kha magnetic field direction kimu thei di. Bangchi kimu thei dia i chih leh, hiai ah magnetic field lines a kha tangent, hiai ah line khat, a het khat chet di khat, hiai magnetic field lines a kha i va koih chiang a huai tungtawn a kha hiai magnetic field lines te direction di kha kimu thei. A chih leh a ban ah, they are closest near the poles where the magnetic field is strong. Hiai ah a poles te kiang a, ana en leu chin, poles te kiang a kha a magnetic field lines te kha kikineu. Hiai mun a kha a magnetic strength, a hatna, a hipna kha, hiai mun a kha hat a hat di. Hiai mun dang te a kha kikikak uh ahi a. Huaite sang a hiai mun a kha kikimat un chin, huai mun a a magnetic field strength kha hat penpen di ahi. A ban ah, each line is a closed and continuous curve chi. Hiai a line hong paite pen kha continuous closed curve hi di. Hiai laka bei chot lou din chin, hiai laka va git suak leu chin, hiai a kawm a pai suak din, hiai a hichia kha, hiai north pole a kipat a hong pai din, hiai south a lut din, hiai sung mah leh hichia pai suak tuah di. Hiai kha magnetic field lines te property ahi. A dang leh tampi om a, hilele hiai teng kha i tua hi dek uh ahi phot a. Ban a i et nawn dia ahihleh, magnetic field due to a straight conductor carrying current. Current kha conductor, ahihkeileh electric gui himhim a khong a kha a pai chiang a kha a pang a magnetic field property, thil hip theihna, magnet dandan a kha hip theihna power nei ahi. Huai kha bangchidan a i chih leh, current khat kha hiai ah, hiai positive ahi a, hiai negative. Hiai ah electric gui khat, hiai ah cell a connect di. Hiai a non connect chiang ua kha, Tuna hiai a cardboard khat la unla huai pen sun vang di. Hiai a electric gui paisuak sak di. Tuna huai tung a kha, hiai iron filings, iron vui, bangbang hiam, hiai koih suk di. Huai a current non on chiang a kha, hichi'n tap lechin, hiai dandan a kha hong pai di. Hiai dandan a, a force te hong pai di. Hiai kipat a i muh khiak bang ahia chih leh, current kha straight conductor a pai kha himhim chiang ua, force hon pe khia un chin, huai force pen kha magnet in a piak khiak te toh kibang, magnetic field strength toh kibang. Huaiziak a hiai current himhim kha electric gui a pai ngeingei leh kha i magnetic power, magnetic field kha hon pe khia hi chih kha i theih nawn di ahi. Huai, hiai a a piak khiak dan pen uh kha a property uh, a shape uh kha concentric circle se di. A center pen kha hiai a electric gui a lutna mun chet a center ahi dia, huai ban a circle kisutuah kha lou di, center kibang kikop a kha hiai a tam a tam om di ahi. Huai zoh hiai a a circle te kikal a kinaih ngeingei ua leh huai mun a kha magnetic field kha hat zaw di, hiai a kigamlatna mun, hiai mun te ua kha magnetic field kha hat lou zaw di ahi. Tuna a ban a hiai a kipat a bang a i muh khiak thei chih leh current kha straight conductor a hong pai chiang a kha magnetic field hon pe khia uh. A chih leh hiai a magnet in kha direction khat nei. Direction koi hiam lam kawk a kha pai teitei ngai. Huai direction bangchi theih khiak dia i chih leh right hand thumb rule. Right hand thumb rule kichi in chin, hiai right hand thumb rule a kha a statement en masa leh. If a straight conductor carrying current is held in the right hand such that the thumb points towards the direction of current, then the other fingers wrapped around the conductor will give the direction of the magnetic field. Kichi a, hiai a bang a gen i chih leh current pua conductor khat peuhpeuh a tang ahi di. Huai pen kha na khut taklam a kha va len di chin a, huai na va let chiang a current paina lamlam kha na khutpi na kawk sak di, hiai dandan a. A tunglam a current pai ahih leh na khutpi in kha a tunglam a kawk di. Huchi hita leh huai a na khutzung dang tengteng om khakna lamlam pen a kha magnetic field hi di. Hiai a ana en leu chin. Current kha hiai a tunglam a pai in chin, huaiziak a na khutpi in kha tunglam kawk. A chih leh hiai a na khutzung dang tengteng kha hiai a en leu chin. A kikolhna lamlam, na khutzung te un a kawk khakna lamlam a kha magnetic field pai di chihna. A chih leh current pen a nuailam a pai bang hita leh kha na khutpi pen a nuailam a koih di chin a, huai zoh chiang a na khutzung dang tengteng in a kawk khakna lamlam a kha magnetic field pai di chihna. Hiai right hand thumb rule. A chih leh a ban a a application bangchidan a zat dia chih i en suak di. Hiai a ana en leu chin. Current kha horizontal conductor, a phei lam a conductor om di in chin, huai pen west to east lam a hong pai ta leh, current hong pai ta leh, then show the direction of the magnetic field at points directly above and directly below chi. Magnetic field kha huai conductor tung hia, ahihkeileh a nuai chet a bangchidan in magnetic field direction a om kha di chih hon dong. A chih leh hiai a i theih di kha current khat, current quantity khat hon pia, huai zoh magnetic field hong kiproduce, nih chauh kizang. Huaiziak a hiaite kha direction i zong dek chiang a right hand thumb rule chauh zat di hi. A chih leh hiai question te hong pai chiang a, a dawng di dan kha tampi om leh leh hiai pen, hiai gelh zel leu chin, hiai a kipat a kha dong a dawng nop di. Tua current pen kha west a kipat a east lam a pai di. A chih leh na khutzung pen un kha, na khut huai a, nou kha a conductor pen. Hiai marker bang conductor hita leh, hiai pen kha na khut ua tawi di. Huai zoh west to east direction a chih ziak a kha na khutpi un kha east lam a kawk di. Hiai pen a leh east lam. Hiai a ana en leu chin. Hiai a west to east a current a pai ziak a na khutpi un kha east lam hichi a kawk di. A chih leh a ban a condition khat hon pe nawn in chin, huai a a khatna pen ahih leh directly above chi. Hiai a magnetic field, hiai conductor tung chet a bangchidan a direction pai kha, bangchidan a pai ua i chih leh, hiai na khutzung pen uh kha above ahih chiangin a, nou hiai pen kha na buk ah gelh hi leu chin. Na buk tung ua, hiai conductor koih diu chin a, na khut uh koih diu chin a, huai a above a chih chiangin a, na khutzung pen uh kha a conductor tung a koih di. Hichi'n koih ta leu chin. Hiai na khutzung pen un kha koi direction lam kawk a i chih leh north a kipat a south lam hon kawk. A chih leh chu hiai a question a i answer diu kha, the direction of magnetic field directly above will be from north to south. North a kipat a south lam hi dia hi. A chih leh a second na directly below chi nawn. Directly below ahih chiang a kha na khutzung tengteng uh kha na buk lam un na ngatsak diu. Na khutpi pen un kha east lam mah a kawk lai di. Dena kha i chih hih pen kha directly above, na khutzung tengteng uh kha hiai marker pen kha a conductor hita leh hiai tung lam a om uh. Hileh tua kha directly below ahih chiang a na marker pen uh kha, na khutzung pen uh kha hiai leh koih diu chin a, a chih leh na khutzung pen uh kha hiai a tung lam hon ngat tou ta, south a kipat a north lam a kha a direction, magnetic field direction kha huai tung lam hong tawm tou dia hi. Chih leh answer di kha directly above a kha south to north hi di. A ban a solenoid. Solenoid i chih chiang a circular turns, electric gui hiam bang hiam gui kha tam a tam vei kual di chin a, huai pen kha electric current a non connect chiang a huai pen solenoid kichi ahi. A chih leh dena kha current conductor himhim a pai khak chiang a kha magnetic field hong kiproduce kichi. A chih leh tuna hiai a solenoid kha kikual ta, straight nawn lou, coil hita. Hiai pen a kha tam a tam hon kual leu chin, hiai a kikual kha khat, nih, thum, li, nga, hiai a kual nga ahi a. Hiai circular coils te tampi chan hon kual a, huai a electric current toh non zop chiang a kha magnetic field hong kiproduce nawn di. A chih leh hiai a magnetic field hong kiproduce di pen kha a nature di na et nawn ua leh, a nature di kha bar magnet a, dena bar magnet a bul lam a i et a, magnetic field lines hong kiproduce dan a kha hiai a leh hong kiproduce di hi. Hiai a north a kipat ma magnetic field lines te hong kipan nawn di un, huai zoh hiai a close curve mah kimu nawn di. A chih leh hiai a, a sung a, solenoid sung a, a straight lines pai dan en leu chin, a lines paite kha tang un chin, huai zoh chiang a kiparallel lai uh. Hiai in bang a hon etsak i chih leh, hiai sung a, solenoid sung a kha magnetic field kha uniform, a hat tuamna, a hat louh tuamna chih omlou. Hiai sung a, hiai lak a leh a hat dan toh, hiai kawm lam a a hat dan kibang. Hilele a polam, solenoid polam, hiai polam non et nawn chiang a, hiai lak a kha kikimat un chin, hileh hiai lam a kha kikak uh. A chih leh hiai a kikakna toh, hiai a kimatna mun a, koi mun a magnetic field hat dia i chih leh, hiai a a kimatna mun a kha magnetic field hat zaw thamtham di, hiai lam sang a. A chih leh solenoid a magnetic field hong kiproduce dan toh bar magnet a kha magnetic field hong kiproduce dan kha kibang ahi chih kha i theih dia hi. A ban a electromagnet. Electromagnet i chih chiang a temporary magnet, magnet sawt daih hilou di, a tawp tan daih hilou di, electric current pai chiang chauh a magnet dandan a om thei, huaite kha electromagnet kichi. Hiai a ana en leu chin. Hiai a crane om a, hiai a electromagnet. Hiai electromagnet ahi a. Hiai a current kha a pai sung teng hiai car hip di. Hiai generator tungtawn a kha electric current pai di. A chih leh hiai a na off chiang a kha a hipna pen bei di, a magnetism pen bei di in chin, huai zoh hiai pen hong ke thei di. Huchilou hiai lai hiai khawng permanent magnet zang hi lechin bangchi dia off theilou di chih a kha, na hip zoh nung a kha na kaihkhiakna dia force tampi ngai di. Hilele hiai electromagnet zang lechin na ut chia on di chih a, na on chia kha kihip di, off lechin kha a hipna mansuah di in chin hiai pen ke thei di. Hiai kha electromagnet, ahi electromagnet te kha current pai chiang chauh a kha kizang thei. Chih leh a ban ah solenoid hiam, ahihkeileh hiai electromagnet te a strength uh, hiaite'n kha magnetic field hon produce uh chiang a, huai a a hatna uh bangbang a kinga a, chih i en nawn ding a. A masa in a, the number of turns of wire in the coil. Den a kha solenoid a kha a kikual, i cha kikual om hi'n chin. A chih leh tua pen a leh kha, hiai the number of turns of wire in the coil chi. Solenoid a hiaite tam na kolh deuhdeuh leh kha magnetic field hon produce di pen uh kha hat deuhdeuh di chihna. Hiai a khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, giat na kolh pen uh kha tun a rap un lai chin, li chauh kual leu chin, hiai a magnetic field produce pen kha tawm zaw thamtham di. A chih leh hiai kipat a i theih di kha, the strength increases with the increase in the number of turns of wire in the coil chi. Hiai a na kolhna pen uh a pung deuhdeuh leh kha a magnetic field strength pen leh kha hat deuhdeuh di. A nawn ah, the current flowing through the coil chi. Current, hiai a coil te kha, hiai a current a kha na join uh, current toh na join uh hi'n chin. A chih leh hiai a current na piak khiak pen uh kha tawmchik chauh pe khe di. Hiai a number of turns of wire pen kha fix di. Hiai a 5 ampere bang kha pe leu chin, hiai a magnetic field pen kha, hiai a, hiai lak a si khat na koih uh kha hip zou lou bang ahih leh, na suk hat nop ua leh, hiai a current na piak pen uh kha 10 khong in a, example maimai hi, 10 khong, 10 ampere khong in a pe thak leu chin kha, hiai a magnetic field kha hong hat ding chin, hiai pen a hip bat zoh lou pen leh kha hiai hon hip thei ta di. A chih leh hiai kipat a i theih nawn di uh kha, the strength increases with increase in the current chi. Current kha na suk pung ngeingei leh kha, hiai a magnetic field hong kiproduce pen leh kha hong khang deuhdeuh di, hong pung deuhdeuh di. A ban ah, radius of the coil. Hiai a kikual pen let, a let leh a neu a leh kha magnetic field a hat leh hat lou kha kithei khe nawn di. Hiai a, a kual kha let a lian. Hiai a ni neu khat koih di. Hiai a coil nga ta nga ta koih di. Hiai a let a lian a. Hiaite gel kha current kibang 5 A, hiai leh current kibang mah 5 A mah. Hiaite gel toh a number of turns leh khat, nih, thum, li, hiai leh khat, nih, thum, li, li mah zang un la. Hichi'n a check leu chin kha, hiai a radius lian zaw, hiai a kual lian zaw toh a kual neu zaw a kha magnetic field tep teh leu chin koi pen a hat zaw dia i chih leh, hiai a neu zaw pen a kha hat zaw di. Hiai pen in kha magnetic field a strength kha hat zaw ding chin, hiai pen a kha a hatna magnetic field pen kha hat lou zaw di. Hiai pen a dik. A chih leh, hiai kipat a bang kimu khe thei a i chih nawn leh, the strength increases by decreasing the radius of the coil chi. A strength, magnetic field strength pen kha na suk pung nop leh kha, a radius of the coil pen kha, a kikolhna pen kha na suk neu deuhdeuh ngai di. Suk neu deuhdeuh leh chin, a magnet hatna pen kha hong pung deuhdeuh di. Chih leh a ban ah, tua hiai tan a kha i muh theih uh, solenoid hiam, electromagnet hiam a kha factor, ahihkeileh physical quantity nih chauh kizang in chin, huaite ahihleh magnetism kha current in hon produce. Tua electric current toh magnetic field bang omkhawm hileh, bang hon produce di ua i chih leh, force hong kiproduce di. Tun hiai a experiment ki set up pen en lehang, hiai a magnet om a, North Pole, South Pole. Huai kikal a kha conductor khat koih di. Hiai conductor na koih pen uh kha, hiai a electric current pawt theihna dia kha, hiai a cell, dry cell khat toh connect di. Hiai dry cell a non connect chiang a kha, tun a, hiai a switch om a, hiai pen on leh chin, hiai pen kha hong tang di. A chih leh hiai kipat a i muh khiak theih uh kha, magnetic, hiai kikal a kha magnetic field om di. North Pole a kipat a South Pole lam tan a, hiai magnetic field om ta. Hiai magnetic field kikal a kha, hiai a current hong pai pen kha, hiai hon zui di uh ahih chiang a hiai conductor current hong om. A chih leh magnetic field kikal a current pai hong om ngeingei leh kha force hong kiproduce di chihna. Hiai conductor na khai pen uh kha hong tang di, hong ling di. A chih leh electric current, when a current carrying conductor is placed, hiai a conductor pen kha, when a current carrying conductor is placed in a magnetic field, force acts on the conductor, chi. Force pen kha hiai conductor a kha hong act din chin hiai pen kha hong tang ta di, hong ling di. Hiai a, a switch pen off leh chin a ling pen khawl gei di. A chih leh hiai a kipat a kha bang bawl thei a, bang hih thei a i chih leh electric motor khong leh bawl thei, a kipei thei tengteng thil, electric current a thil kipei thei tengteng kha hiai zang a kha hon bawl khia uh ahi. A chih leh hiai a, hiai pen koi lam a ling di, hiai lam a hong pawt khe di, hiai kei leh hiai sung lam, hiai kei leh huai lam nga di, hiai lam a ling di chih kitheilou huai. I theihna dia kha Fleming's left hand rule. Hiai pen kha i zat ngai. Hiai Fleming's left hand rule in bang a gen i chih leh na veilam, na veilam kha, na veilam a na khutpi, na khuttal, huai zoh chiang a na khutlai. Hiai teng kha, hiai a figure dan a. Hiai teng kha mutually perpendicular chi, 90 degree ngen a kha spread di. Hichia stretch khe di. Hiai dandan a kha non stretch khiak chiang ua. Hiai a na khutlai pen, na khutlai pen un kha current omna lamlam a ngat di. Na ut dandan ua na hih diu hilou. Hiai a na khuttal pen un kha magnetic field lam a kawk di. Hileh kha na khutpi pen un kha dena a lingna di lam dena pen en thak leng. Hiai a, hiai pen a bang tua Fleming's left hand rule bang zang dek hileu chin kha na khutlai pen un kha magnetic field a kawk di ahih ziak a north a kipat south lam na khuttal un a kawk ngai di. Huai zoh current pen kha hiai a hong pai in chin hiai lam nga tou a chih leh na khut uh hiai a na khutlai pen un kha huai lam a ngat ngai. Hichia na hih ngai uh. A chih leh na khutpi un kha hiai lam hon nga. Huai ziak a hiai pen hong ling chiang a hiai ei lam a kha hichia hong ling pawt di. Hiai pen kha na chiamteh nopna di dan un a, hiai F pen kha father dan in ngaihtuah un la, hiai M pen kha mother, na khutpi pen kha upa penpen dan in na ngaihtuah di ua, huai pen kha father hi sak un la, huai zoh na khuttal pen uh kha a next a di, huai pen kha mother hi sak di, magnetic field M a kipan. Huai zoh C pen kha khutlai pen kha current hi a, huai pen kha child dan in ngaihtuah leu chin kha i theih kukalh baihlam lou di, theih nop di. Father pen kha force chihna hi mai di, M pen kha mother, magnetic field, C pen child, huai pen kha current. Hiai teng thum kha thei leng, delam chia Fleming's right hand rule i hih chiang a leh kha hiai pen mah kizang di, a kawkna lam teng uh kha kibang den di ahi. Tuna a ban a electric motor. Electric motor i chih chiang a kha rotating device, thil a kipei thei, that converts electrical energy to mechanical energy chi. Hiai a device khat a kipei thei khat koih di chin a, huai pen kha current hong pai chiang a electric current energy, electrical energy pen kha mechanical energy hong suak di in chin hong kipei di. Electric motor bang principle bang zang a hon bawl khiak ua i chih leh dena i muhsa, when a current carrying wire is placed in a magnetic field, magnetic field kikal a kha electric gui khat va koih lechin, huai a current hong pai chiang a kha force kha hong om di in chin, huai a wire pen kha hong kipei di, ahihkeileh hong tang di. Huai principle zang a kha hiai electric motor te kha hon bawl khiak uh. A chih leh tuna electric motor bangchidan a pai thei a chih i en nawn di ua, hiai a figure ana en leu chin. Bangbang poimoh a i chih leh magnet, permanent magnet a north pole lam hiai mun khat a koih di, a south pole lam hiai koih di. Huai zoh a kal a kha rectangular coil A B C D koih di uh chin a, huai a hiai a coil te gel uh kha, hiai a split rings, ring kiphel khap khat lam, hiai a a gui khat pen kha, hiai khat pen toh connect di, huai a D a kipat a a gui hong pai pen kha Y lam toh connect di. Huai zoh chiang a hiai a ring te, hiai a kipei thei di. Hiai ring te toh brushes, conducting brushes, hiai tegel kha a pang tuak a koih di. Hiai tegel kha stationary di. Hiai tegel kikhin theilou himhim di. Huai zoh, hiai a brush te pen kha, hiai a electric current, battery toh kha connect di. Tua hichia non connect zoh chiang ua bang hong chi pai dia i chih leh, hiai a current hong pai hita bang hita leh, a first na kha positive a kipat a current hong pai di in chin, hiai a hong pai di. Hiai a brush hon tawn masa di, huai zoh a ring hon tawn di. Huai tungtawn a kha hiai coil a A, B, C, D i chia kha current hong pai di. A chih leh current kha hiai magnetic field kikal a hong pai ngeingei leh kha force hong om di kichi ta. Dena i sim khitna ua kha force hong kiproduce di chi. A chih leh hiai force bang lam a hong pai dia i chih leh, hiai a Fleming's left hand rule hiai pen mah zat ngai di. Hiai a north to south kikal a kha magnetic field om di hi chiang a kha na khut tal pen un kha south lam a kawk di, south lam kawk ta, hiai pen in kha north a kipat a south lam kawk. Current kha A to B a pai. Huaiziak a A to B kha hiai a dia screen lam kawk ta current in. Huchi leh kha na khut pi pen uh kha a nuai lam a kawk ziak a kha hiai a rectangular coil ABCD pen, AB lam pen, hiai kha AB lam chauh ahi i et masak. AB lam pen kha a nuai lam a hong lut suk di. A chih leh, a nuai lam a hong kipei hita leh, hiai AB pen a nuai lam a lut hi leh, hiai a CD pen kha koi lam a hong om dia chih leh, a tung lam a, hiai tung lam a hichia hong kipei tou di. Hiai kipei pen kha, hiai current a pai sung teng kha, hichia hong kipei pei di. Hiai kipei kawm ua kha, hiai C, hiai a rings te, hiai split rings te loi kha, hiai a hong kipei tuah di un chin, current pen kha kisupply den di. Huai tungtawn a kha hiai electric motor pen kha current na supply sung teng kha hong kipei pei di. Hiai a, a working te a banban a i et nop leh, current kha a tung a kha arm AB, AB lam a hong pai masa un chin, hiai a hong pai chiang ua kha magnetic field hon cross kha, magnetic field hon cross khak ziak ua kha current kha hong kidevelop di. Hiai current, force hong kidevelop di in chin, hiai force pen kha bangchi theih di, koi direction lam nga dia i chih leh hiai Fleming's left hand rule apply le chin, AB pen kha hong kisawn suk di in chin, CD lam pen kha hong kisawn tou di. Hiai kha half rotation khat. Hiai a hong kipei di. Hong kipei di in chin CD pen kha, hiai a CD pen hiai a left lam a hong om ta di, AB pen right lam a hong om di. Huai kha half rotation. Tua a next a, at half rotation. Tua kha a next dina, hiai a na en nawn le chin AB tang dina. Tua kha a next half rotation hi leh, hiai D suak di in chin, hiai pen C suak di. Hiai pen A suak di in chin, hiai pen B hong suak di. Hong kipei khatvei, hong kipei khit nung a kha. A chih leh huai chiang a, current kha, hiai positive lam a hong kipan di chiang a, current pen kha DC lam hong tung masa. Current pen DC lam hong tung chiang a kha, hiai Fleming's left hand rule mah apply nawn le chin, CD lam pen kha hong ki push down nawn di. Hiai lam hong tung nawn chiang a CD pen leh hiai lak a ana sawn suk di khat, force khat ana om nawn di. Hiai mun ana sawn suk nawn di. Huai chiang hiai pen hong kileh pei nawn di in chin, full rotation hong om ta. Hiai mun a. A chih leh current na paisak sung teng uh chu hichia kipei pei di hi mai. The armature rotates anti-clockwise as long as current flows through the coil. Current pen hiai a pai sung teng kha, hiai mun hong tung chiang a hiai a coil pen hiai lak a force khat in ana sawn suk gei di. Hiai hong kipai, hiai hong kipei hen la hiai mun hong tung nawn chiang hiai force khat in ana sawn suk zel leh hichia kipei kual den di. Huai kha electric motor kipei dan a working i hih theih uh ahi. Teng.